Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхиднай! Шэнэхээн сагаан һарамнай шэди туяа сасаһаар, хүдөө дайдаар хатаран, морин жэмнай оробол даа. Тугшан һайхан нютагни түрүү зоноор элбэг юм. Үльгэртэ жэргэмэл орондоо үүрэй сайдар хатараял. Үбгэд хүгшэд эжынэртээ үреэл дуугаа хатар наадажа зорюулнабди. 1977 оной могой жэлэйхид, минии шабинар, тайзан дээрэ танайнгаа урда үетэн нүхэд сугларжа, үсөөхэншье һаа эршэтэйхэн зураа наадаяа харуулхань угтан абайт. Сагаан хуһан сэргэдэмнай Сагаалгамнай ерээд буугаа. Сагаан сэдьхэлһээ үндэр наһатай үбгэд хүгшэдөө Сагаалганаар золгоё. Долгор Найдановна Энбишиева, эжыдээ. Хахюуһан мэтээр эжын дүрэ ханагтан сэдьхэлдэм байдаг даа. Һанаандам эхын зөөлэн үгэ ханагтан шэхэндэмни дуулдадаг даа. Ябаһан харгыдаа бүдэрөө һаа, яаражал эжыдээ бусагшаб. Ябан дундаа зобоо һаа, яаран түргэн эжыдээ ерэгшэб. Зулгыхан урихан нюдөөрөө зүдэрһэн намайе шэртэдэг, зөөлэхэн дулаахан урлаараа зобоһон намайе үндэдэг. Булад ехэ шадалтай боложоб, баһал харгыдаа гарагшаб. Бууралхан эжыһээн адис хүртэжэ, жаргалтай зоригтой ябагшаб. Нютаг соогоо суурхаһан аялга дуундаа дуратай, хонгёо хоолойтой Намсалма Долгова дуугаа бэлэг болоно. Халуун альгаар ташажа угтан абагты. Зүрхэн соомни зохид болоо, нангин сэбэр шинии хайран, инаг дуран минии хайран, дэлхэй дуран сэсэг түрүү. Гансал шамай наһан соогоо дутан дуулан зогсон байна. Эрьеэр харыш, инаг хайран, дуран найдал шамда олгоо. Дуулана, бүри бүри шамда дуулана. Дуулана, бүри бүри шамай дуулана. Инаг гансал дуугаа солонгодогүйш. Инаг дуран хайран. Арюун һайхан гансал шамтайгаа амтан дэлхэйн дунда. гэрэй байгуулга үндэһэн болгон атаһан юм. Түхэреэн түхэлтэй гэрэй тэг дундань хододоо гал гуламта байдаг. Тооной нүхэнһөө утаан гарадаг ха юм. Тиимэһээ буузахадаа буряад арадай тон хүндэтэй мяхан хоол болоно. Сценка буузы. Ахай Дамбын зохёоһон амаргүй томо бууза даа. Баатар бүхы нюдарга мэтэ багжагар томо бууза даа. Олиггүй амтатай, ольһотой Оронгын бууза, мэндэ! Аглаг һайхан Агын талаһаа амар мэндэ! Агын бууза бишыханууд даа, хөөрхэхэнүүд даа, үзэгэй амтатай бууза гээшэ даа. Агын буузые. Сайн байна. Сайн байна. Сайн. Баргажан гүрэнэй Бамбай загаһанаар баргалаад, тиигээд гахайн мяха худхаад, амтатай бууза шалгажа. Би Баргажанай бууза лэ. Сайн байна! Мэндэ! Сайн байна! Сайн, сайн. Шэнэжэ нюдэгээ одоол ерэбэб, шэмэтэй, шүлэтэй, гараар татаһан Шэнэхээн бууза, Шэнэхээн бууза даа. Шубы надо? Не надо. Шкура крылец надо? Үгы лэ. Та Агын гүт даа? Тиимэ. Салатки надо? Не, не надо. Вы не поняли, мне надо. А, мэдэхэгүй. Юун гэнэш даа? Ямар позы гэбэт? Шучу, шучу, хүндэтэ буузы, буузы. Таанад таагыт, ямар мяхан намда ородог бэ? Үхэрэй мяха. Шкура крылец надо? Адуунай мяха. Намда универсальна мяхан ородог. Хониной нюдэн, хушуу. Гахайн хушуу, үхэрэй шэхэ. Эдэ бүгэдэниие бултыень мясорубкада шанахадатнай, үзэгэй гоё амтатай мяхан болоно. Ямар худалай юу? Харин бү хэлэ, юу гэнэт даа? Бидэнэй агарийсэг полуфабрикат. А, тиимэ. Сайн байцгаана уу? Сайн. Аяар Монголһоо ерэжэ, Сагаалганай зам гүйсэд боложо, хониной мяхаар. Шубы надо? Би өөртөө дүүрэн. Монгол бууза гээшэ үү? Монгол бууза. Перец-шмерец, зелень-мелень. Самая вкусная еда. Я. Хинкали. Шкура крестная, да? Я что ли? Шкураяа наймаалан бууза гээшэ даа. Бидэнэй ойлгоо, энэтнай үмсэ шанагдаһан пельмень. Тиимэ гү? Пусть голова. Ой, юун дуртанаб даа? Юу юм, юу юм? Хатадашье тал. Шас хара болошоо. Би үсэгэлдэр дээрээ бууза бэшэ. Би даже уржа дээрээ буузаял. Бүри болиё. Хоёр үдэр хулардаа дээрээ халааглааш хадаа, хоёр шэхэнэй саана ороходоо баһал хоол бууха байха хулардаа. Тэрэ гээшэ. Нютаг хаанахи? Бууза буузаараа гуйл гаралдагбди. Зүүн баруун гээд гүйлсэгбди. Булта хамта эбтэйгээр Сагаалганаа угтайбди. Подождите, подождите, бидэ магазин үзэхэ. 30 минут хэрэгтэй. Үгы, 15 минут болохо. Бидэ няалдажа байна. Ой, болобо. За. Бууза буузаараа илгараад яахамнай бэ? Бууза буряад эдеэнэй дээжэ юм ха. Сагаан һараар! Амар мэндэ! Багша, энэ хадаа хүн бүхэнэй хуби заяан тон бүтэ үгэ. Багшын лэ ашаар эрдэмтэй, һургаалтай болонобди, хүмүүжэнэбди. Хүндэтэ Михаил Цыбенович, таанайнгаа ажалай дээжые таашан абаһан шабинартнай тайзан дээрэ мүнөөдэр ашыетнай харюулхыень буубабди, доро дохинобди танда. Амар мэндэ, хүндэтэ ундааһад, наһатайшуул, та бүгэдэниие мүнөө гаража ерэһэн модон улаан морин жэлээр амаршалаад, бултандатнай энхэ элүүрые, ута наһа, удаан жаргал, һанаһан хэрэгүүдтнай бүтэсэтэй, ябаһан газартаа ямбатай, ажалдаа амжалтатай ябахатнай болтогой. Би хадаа энэ хүүгэдтэ 1987 онһоо таһаршагүй хани барисаатай мүнөө болотороо ябанабди. Тиигээд намайе мүнөө энэ тайзан дээрэ урихадань яаханшье аргагүй. За гээд лэ үгы гэхэ аргагүй. Тиигээд мүнөө энэ тайзан дээрэ гаража, Сагаалганайнгаа бэлэг болгон танда барихамни. Манай нютаг. Манаран, манаран, харагдан хээ. Манай нютагай гоё гээшэ. Сэнхир лама Жандан торгоо дэлгэжэ, сахилзама алаг хоргой хэршэжэ, Гоохон хананай шэбэг болохо гоёлой тэрлиг эсэхэнь үтэйхэм. Буряад үндэһэн хубсаһаа урлажа, бардам һүлдыень бултанда харуулжа, зүй бүхэнэйнь удхыень хөөрэхэм, зүүгээ хадхажа, дэгэл орёхом. Захадань буулатанай үршөөл шэдэхэб, зохид һолонгоор энгэрынь гоёохоб, азатай утаһаар тууза сохихоб, амһар томотой хармаан зохёохоб. Уужам һаналаар ханшыень орёохоб, уужыень найдалай гэрэлээр сэлмээхэб. Мүнгөөр шудхаһан томшо хадахаб, мянгаһан мүнгөөр бүтүү томохоб. Турууень алталмал бүдөөр хушахаб, табан хушуута үндэһыень гэршэлхэб. Хүрбэдхэ арһаар сээжыень дулаалхаб, хормойень хэшэг дэмбэрэлээр дүүргэхэб. Хуяаһа бүхыень адислан шэбшэхэб. Хүшөөһэн бүхэндэнь нооһо шургуулхаб. Хүреэлэн татааһаар бүһыень хэшээхэб. Хяазыень хара хилэнгээр толоруулхаб. Хярһа үнэгэнэй үртэгөөр шэмэхэб. Халюун булганай арһаар хүбөөлхэб. Хуби бүхэниинь намайе аршалха, угалза бүриин заяаень хамгаалха. Энээхэн тэрлигээ дуратай элдэхэб. Эжынүүдгүй дахин урматай гоёхо. Элинсэгни, нангин заншалаа дамжуулаа. Эльгэнэйм оёорто заршамаа бадаруулаа. Манай асаралда манай үетэн Даштандагай Бата-Жаргал Шуянын уран бүтээлнүүд. Танай анхаралда манай оюутан Эльвира Шагдаран Бата хүбүүнэйнгөө уран ажалыень харуулна. У моего сына после первого курса появилось очень интересное увлечение. Он начал экспериментировать на своих толстовках. Но чтобы он ещё много вещей не попортил, я записала его на курсы кройки и шитья в агентстве «Зигзаг». И хүбүүмни, начиная с января по май месяц, вот, шил разные вещи. На Саяне Баторовне было платье, которое он мне сшил. После этого было ещё льняное платье. Потом он сшил ветровку для папы, курточку для себя. Нагасадаа, Владик, там мне, брату, погодки, он сшил тэрлиг. Но морин жэлтэй, скоро яахаа байна, тайзан дээрэ гарахаа байна. Жабша оёо содбол амахайда в количестве двух штук. Тиижэ даа. Вот это его ветровка серая. Ну, мамадамни он сшил стилизованную рубашку. Вот такой у нас парень. С таким интересным увлечением. нааданда шангаар гараа барисалдан, шуран хурдан гэшхэдээрээ шууяса хатараял. Что я здесь один-то танцую? А ну-ка, девчонки, помогите! Зол жаргалтай, буян хэшэгтэй байхыетнай хүсэнэбди. Сагаан һараар, Сагаалганаар! Долгиншье һаа, эршэтэйхэн зугаа наадыемнай халуунаар угтажа абаһандатнай баярые хүргэнэбди. Дахин уулзатараа баяртай! За, хүндэтэ минии шоно шабинар, мүнөө иигээд лэ холо ойроһоо сугларжа, Эрхүү, Буряадай, Ага, Могойто тосхонуудһаа сугларжа, мүнөөдэр энэ нютагайнгаа тайзан дээрэ гаража, нютагайнгаа зониие баярлуулжа, өөрыгөө харуулаа гээшэт. Олон жэлдэ иигээд уулзаагүй, бэе бэеэ харалсаашьегүй байгаа. Мүнөө иигээд лэ нютагаа ерэжэ, ехэ энерги абажа, тоонтодоо хүльбэржэ, мүнөө иигээд лэ саашадаа нютагаа бушахатнай гээшэ. Тиигээд лэ һууран байһан газартаа бултадаа энхэ элүүр, ута наһатай, ажалдаа амжалтатай, үри хүүгэдээ хүмүүжүүлжэ, үри хүүгэдэйнгээ гарыень ганзагадан хүргэжэ, хүлыень дүрөөдэн хүргэжэ ябахыетнай үреэнэб. За, тиигээд бүхы айлуудаа саашаа һуугыт даа, ябыт даа. Тиигээд би таанадта нэгэ жаахан презент, эгээ сугларалдаа һуужа, һургуулидаа ябан, нютагтаа, тугшантаа байһанаа һанажа, хүхилдэжэ, Сагаалганай үдэр һуухыетнай би уряалха байнаб. Тиигээд бэлэг, бэлэг барыт даа. Дорогие наши токчинцы, мы любим в Токчине одного очень хорошего человека, который живёт по улице Больничной. Приглашаем на сцену Зорикто Валерьевича Рабданова, нашего, да, нашего видеографа. От своего выпуска бидэ Зориктодо бэлэг бариха дуратайбди. Зориктомнай. Зориктомнай мандаа хүхеэжэ, холо байһан зонууд хаанашье, Сахалиндашье, Москвадашье, Санкт-Петербург, хаанашье байһан зонууд лэ Зориктынгоо эфир хүлеэжэ байдагбди. Тульчинского художника Саяна Манганова. Здравствуй, батюшка Борис. За, иигээд олон жэл үнгэрөөшье һаань, мүнөө иигээд нютагаа ерээд байхадаа, сэбэрхэнөө, залууханаа, зарим хүн танихашьегүй байна, залуу һүлгэ, энэ тайзан дээрэ гараһан басагадуудые танингүй байжа болохо. Тиигээд байхадань би танилсуулха һананаб. Энэ Достомнокова Туяна, Улаан-Үдэ хотодо ажаһуудаг, мүнөө оюутан, мүнөө дифиле хубсаһаяа харуулаа гээшэ ааб даа. Энэ Базарон Баярма. Консул Сергей, Б класса, мүнөө Ага тосхондо начальник грузоперевозок. Шолдорон Мансууна, Могойтын тосхондо ажаһуудаг багша. Найданова Сурма, мүнөө Гүлэй һууринда ажаһуудаг. Базарма Пальмитова, мүнөө Агын нютагта ажаһуудаг. Дамдинова Сэсэгма, Улаан-Үдэ хотоһоо. Тиигээд тон холоһоо ерээ Агбанова Эри, Эрхүү хотоһоо ерээ. Эржена Наханова. Эржена. Томожапова Эржена. Намтай харана, дээшээ ерээ, өөрынгөө тон юугээр, дүтөөр һанагдаха. Хүбүүдтэ тиигээд Томожапова Эржена, мүнөө Тушин нютагта русский язык багша. Тиигээд энэ яба хүбүүд холо ойроһоо залхуугүй, унтангүй мүнөө ябана. Үсөөдэр үглөөгүүр бүхы Улаан-Үдэһөө гурбан басагад олон юунуудтай, суумкануудтай хубсаһа ерээд лэ, үглөөнэй 7 болотор унтангүй хоноод, мүнөө энэ тайзан дээрэ гараад ябана гээшэ ааб даа. За, тиигээд түрэлхидээ, басагадууднай, хүбүүд, иигээд саашадаа үшөө һайнууд лэ ябыт даа. Через 12 лет ещё встречаемся здесь. Амар мэндэ, хүндэтэ зон, һанагдаха манай нютагайхиднай. Тандажа сагаан һараар, Сагаалганаар амаршалнаб, сагаан сэдьхэлтэй, сагаан һанаатай, харгытнай арюун хододоо ябуулжан гэжэ үреэнэб тандаа. Тиигээд хэрэг боложо ерээ хадаа багшатайгаа Сагаалганаар уулзаа хадаа багшатаа тайзан дээрэ бэлэгээ баришахамнай гэжэ һананабди. Тиигээд булта мэдэнэт, манда Энэдхэг гүрэн ошоо, орон ошоод ерээбди эндэ. Тиигээд бултандаа, намда поддержка үгэһэн оюутангуудта, багшадаа гэжэ бэлэг асараа һэм би. Тиигээд Далай багшадаа арюудхалжа, в общем, энээхэн буряад хубсаһа үмдэхэдөө хүн бүхэн энээхэн гуу гэжэ зүүдэг юм. Энээн соогоо өөрынгөө маани, өөрынгөө тарни, бурханаа зүүгээд, хүн бүхэн өөрынгөө защитатай ябаха гэһэн удхатай. Тиигээд би багшадаа энэ гуу гэжэ дэргэ дээрээ үмдэжэ ябахыетнай гэжэ бэлэглэхэмни, Сагаалганай бэлэг. Всё, было.